Selama jadi pejabat Bikin kebijakan-kebijakan yang membuat rakyat baik Karena bapak ibu jadi pemimpin lebih hebat daripada jadi ustaz tu Ustaz berkuar-kuar di sini saja dan orang-orang baik yang diurusnya Ambo ceramahkan sekurang orang, orang elok saya kepada ibu Ya Ibarat pepatah awak ikan dalam bulango saya Tapi kalau saya jadi pejabat pak bisa memperbaiki para penjahat itu, bisa memperbaiki orang-orang yang Ibarat, hidupnya itu di Tapilawi lawi itu tu banyak payung ceper tu pak. Ya, payung ceper selain itu. Itu ustaz berbusa-busa mulutnya tu maharam, maksiat. Yang payung ceper bertambah aja pak. Tiba wali kota nyobikin kebijakan nyobarasian ah. Ha. Bagaimana bisa payung ceper selesai tu pak? Bukan de ustaz tu pak, de pemimpin tu. Itu hebat jadi pemimpin. Syabun nasya'a ibadatillah. Anak muda yang ahli ibadah. Oh ini barang langka nih pak. Alhamdulillah wa barakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajmain Bapak, ibu, ibu, kaum muslimin, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Kembali kita bersyukur kepada Allah atas segala karunianya Salawat dan salam untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, ibu yang saya muliakan Kita lanjutkan pembahasan kita di subuh yang lalu tentang tafsiran surat az-zumar ayat 68 yang kata Allah summa nufikha fihi ukhra fa idzahum qiyam yanzurun ketika ditiup sangkakala yang kedua oleh malaikat Israfil setelah kiamat maka semua manusia akan diberdirikan oleh Allah menunggu perhitungan jadi belum dihitung, belum dihisap, belum diproses. Semua manusia kata Allah akan diberdirikan. Kiam namanya. Kiam diberdirikan. Yan zurun. Berdiri menunggu. Nabi ditanya berapa lama kita berdiri menunggu itu. Nabi menjawab dalam hadis Abu Ya'la. Ya Yaumayakumun nasli rabbil alamin bimikdari nisfiyam wahuwa khamsuna alfasana. Setiap manusia akan berdiri di padang masyar selama 50 ribu tahun kata Nabi Yang ketika itu panas tak bisa dibayangkan Tudana syamsu ilal abdi kadramil Yang matahari didekatkan ke kepala manusia seukuran tongkat celak mata Dan haus tak bisa digambarkan yang kata Allah Ketika manusia berdiri itu Wa nasukul mujrimina ila jahannama wirdah Begitu di surat Maryam ayat 85-86 disebutkan manusia digiring dari padang masar dalam keadaan haus yang saking hausnya wirda. Nabi tanya apa itu wirda? Kata Nabi mukataatun al aana min al Ya ada yang putus lehernya karena hausnya. Nah ketika itu kata Nabi ya umatku dibagi ke dalam sepuluh kelompok yang selamat dan sepuluh kelompok yang celaka makanya di surat apa? di surat uh, uh, apa An-Nabak Anna ya ayat 18 ya yaumayun sur fatatuna afwaja. Jadi kamu akan datang di hari kiamat itu berkelompok-kelompok. Jadi ada 10 kelompok yang aman, yang selamat, ada 10 kelompok yang celaka dari umat Nabi Muhammad. Nah, ya dari yang 10 itu yang selamat tiga disebutkan dalam hadis riwayat al baihaki ha, ini sudah kita bahas di minggu yang lalu ya di pertemuan yang lalu yang tiga sekarang kita lihat yang tujuh yang disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari Muslim dari Abu Hurairah. Jadi ada tujuh lagi manusia atau umat Muhammad yang diamankan di padang mahsyar kelak. Apa kata Nabi sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yauma la zilla illa zillu ada tujuh kelompok manusia umatku yang akan dinaungi Allah di bawah naungannya Yang pada hari tidak ada lagi naungan kecuali hanya satu-satunya naungan Allah itu Jadi kata Allah nanti ada zillullah namanya Ada tempat bernaung yang Allah sediakan khusus Yang pada hari itu itu satu-satunya tempat bernaung kata Allah kata Nabi Ya satu-satunya tempat bernaung hanya zilli naungan Allah. Nah ada tujuh manusia yang berada di tempat itu. Mereka tidak berdiri, tidak merasakan panas, tidak merasakan haus, tak merasakan payah. Hatta ma bainan nas. Sampai manusia selesai berhisap, mereka masih nyaman berada di tempat yang seperti itu. Nah siapa yang tujuh yang aman itu? Satu, imamun adil. Pemimpin-pemimpin yang adil. MasyaAllah Pak Ibu. Jadi pemimpin ini Bapak-Ibu itu amal yang sangat besar. Lebih hebat dari tahajud Bapak-Ibu. Kenapa? Kalau tahajud Bapak-Ibu sendiri saja. Pahala untuk sendiri, nikmat untuk sendiri, bahagia untuk sendiri. Tapi kalau jadi pemimpin, Bapak-Ibu bikin kebijakan-kebijakan yang mem memakmurkan rakyat, menjadikan masyarakat baik, menjadikan masyarakat hidupnya rapi, teratur. itu amalnya ada tanggung-tanggung besarnya tuh Pak. Jadi pemimpin itu. Tapi ada catatannya punya sifat pemimpin itu adil. Apa itu pemimpin adil? Susah mendefinisikannya Bebo. Contohnya saja saya kasih. Pemimpin yang adil tuh contohnya dalam dalam sejarah satu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu Bebo ketika dilantik jadi khalifah dia sudah mulai tidak seperti sebelumnya hidupnya. Setiap malam dia bahasa kerennya bulusukan. Tapi bulusukan Umar ko pak malam-malam, tengah malam, -malam tak buat kamera lah pak. Ha, jadi bulusukan ko tak pencitraan lah pak. Asli, original. Tak buat kameranya lah. Tengah malam berjalan Umar itu sepanjang sudut-sudut kota itu mengintip-ngintip rumah orang. Untuk apa Umar mengintip-intip rumah orang? Memastikan semua rakyatnya tidur dalam keadaan perut kenyang. Dia tidak akan tidur di malam itu kalau masih ada umatnya yang kelaparan. Kalau masih ada rakyatnya yang belum kenyang. Itu makanya ada cerita Umar itu pernah menemukan seorang ibu yang sedang merebus batu. Ya, Pak. Jadi ada anak-anaknya menangis, seorang ibu merebus sesuatu sampai anaknya tertidur kena capek menangis lalu diketuk pintu rumah assalamualaikum waalaikumsalam siapa anda uh, rumah tak kasih tahu ya apa kenapa anak ibu menangis ya dia kelaparan kenapa kelaparan bapaknya tak ada lagi sudah mati ya lalu apa ibu rebus batu kenapa rebus batu supaya anak saya masih mengira saya memasak makanan agar mereka bisa tenang Umar kemudian datang ke Betul Mal, ambil itu gandum, pikul dengan pundak sendiri. Apa kata pengawalnya? Ya Amir al-Mu'minin, bolehkah saya memikul itu gandum di pundakmu? Kata Umar, maukah engkau menggantikan saya masuk neraka kelak? Biarlah saya yang pikul. Karena ini tanggung jawab saya. Maka Umar pikulkan ke rumah itu perempuan, lalu dikasihkan, lalu dimasak, makan anaknya, baru Umar tidur. Begitu Umar bin Khattab itu jadi pemimpin. Dia memastikan semua rakyatnya sudah tenang, tidur, baru dia tidur. Itu yang adil namanya Pak. Enak? Umar bin Khattab itu pernah juga menemukan seorang perempuan memerintahkan anaknya mencampur ya, susu dengan air. Jadi ibu ini dengan anak perempuannya kerjanya jual susu. Tengah malam Kata ibunya campurlah dengan air nak biar banyak besok. Kata anak gadisnya, ma nanti Umar tahu. Umar tu pebu kalau tahu orang curang berdagang langsung nyututup dagang orang tupe Umar. Itu. Kata ibunya mana pula Umar tahu dia tidur. Kata anaknya walaupun Umar tidak tahu Tuhannya Umar pasti tahu. Terdengar oleh Umar. Besok pagi dikirim utusan jemput ibu dan anaknya itu. Cemaslah ibu tu dijemput pasukan dia bawa ke istana sampai di istana sampai di apa di tempat Umar dilamarlah perempuan tadi untuk jadi menantunya maka dinikahkan dengan anaknya bernama Asim. Dari Asim dan perempuan yang salih tadi Melahirlah anak namanya Abdul Aziz Dari Abdul Aziz lahirlah seorang anak Namanya Umar bin Abdul Aziz Yang sama nanti seperti Umar bin Khattab Jadi Umar bin Khattab tu pebun tak tidur kalau rakyatnya masih ada yang berbuat curang. Dia memastikan tidak ada lagi kecurangan yang terjadi di malam hari di negerinya. Tak. Begitulah hebatnya pemimpin yang adil tu pak. Siapa contohnya? Tu cucu Umar bin Khattab namanya Umar bin Abdul Aziz. Dia dilantik jadi khalifah pada masa Bani Umayyah hanya dua tahun jadi khalifah. Dua tahun saja. Pada masa Umar bin Abdul Aziz itu, Pak Ibu, di serak-serakan piti di jalan Ameh, tidak ada satu orang pun yang akan mengambil. Bukan orang kaya pada masa itu, tidak. Kenapa? Orang melihat contoh kejujuran seorang pemimpin. Umar bin Abdul Aziz itu, Pak Ibu, Masya Allah, sebelum jadi khalifah, kaya raya. Begitu jadi khalifah, paling miskin di negeri itu. Paling miskin, semua hartanya dikasihkan ke Betul Mal, negara. Dia pakai baju yang menempel di badannya saja. Bila kotor dia cuci tunggu kering dulu baru dia pakai lagi ke kantor. Begitu Umar bin Abdul Aziz jujur. Satu kali ceritanya ada keluarganya datang pak malam-malam bertamu ke rumahnya. Karena dia seorang pemimpin kan seorang raja tentu ada fasilitas dari negara. Begitu datang malam-malam dia tanya tu keluarganya, eh kita mau bicara urusan keluarga atau urusan negara? Kata keluarganya tentu urusan keluarga lah. Ngapain juga urusan negara kita urus? Saya akan sebagai keluarga. Tanya, pem, apa katanya panggil pemapa, pengawal pengawalnya, tolong matikan semua lampu yang ada di istana. Mati lampu semua. Tanya itu keluarganya. Tu bako bakal lemb kalem, mengecek. Apa kata Umar? Ini lampu minyaknya dibelikan oleh rakyat dari uang negara ini. Tak boleh kita pakai untuk urusan keluarga kita. Matikan. Itu Umar bin Abdul Aziz. Jadi apa-apa yang pejabat itu otoplat merah tu hari Minggu hari Sabtu je berjalan jo. Aku kadang-kadang otoplat merah aku berjalan jo Sabtu Minggu. Pergi menjapui anak je tu ya, pergi menjapui orang rumah je tu jo. Pak, ndak boleh tu namanya ndak adil nak Ya. Urusan pribadi jangan menggunakan fasilitas negara. Kalau mau pakai milik pribadi, jangan fasilitas negara. Itu pemimpin yang jujur, adil. Itu contohnya Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu pebo. Satu kali dia menemukan di Betul Mal itu bertumpuk harta. Jadi Umar bin Abdul Aziz itu tidak boleh ada bertumpuk harta di gudang-gudang. Bagikan ke semua orang miskin. Satu kali itu gudang-gudang dipenuhi oleh Harta. Umar panggil itu pejabat-pejabat, "Kenapa ini harta tak dibagi-bagi?" "Bagi." Apa kata para pejabatnya, "Wahai Amirul Mukminin, kami sudah mencari semua orang-orang miskin di negeri ini, semua sudah mendapat santunan dan sudah layak hidupnya. Satu-satunya di negeri ini yang layak untuk disantuni engkau." Coba Bapak Ibu Satu-satunya orang yang paling layak disantuni di negaranya itu presidennya. Itu khalifahnya, imamnya, pemimpinnya. Itu sosok yang disebut imamun adil. Ah, pertanyaannya, layak dodak pemimpin begitu kini, Pak Ibu. Itu kenapa orang pertama yang diamankan itu, Pak. Orang pertama yang diamankan itu pemimpin yang adil. Karena mencari pemimpin yang seperti itu mungkin dalam sejuta, entah satu ada atau tidak. Kalau ada, itu barang langka. Dan contohnya ada dalam sejarah. Kalau dalam Al-Quran, itu contohnya Sulaiman. Sulaiman itu setiap hari memeriksa seluruh rakyatnya. Hingga burung-burung pun dia tahu. Siapa yang burung yang sakit, siapa burung yang sehat, siapa burung yang tak datang. Makanya dia tahu burung hud-hud, kenapa burung hud-hud hilang. Hebatnya, Pak. Itu contoh pemimpin itu, Pak. Seluruh rakyat dapat perhatian hingga burung sekalipun. Hah. Itu contoh pemimpin yang adil. Ha, memang ini barang langka bapak Ibu, tapi kalau ada pemimpin yang begini paling pertama aman. Makanya kalau ada Bapak Ibu jadi pejabat Tak perlu tahajud selama jadi pejabat bikin kebijakan-kebijakan yang membuat rakyat baik. Karena Bapak Ibu jadi pemimpin lebih hebat daripada jadi ustaz tuh. Ustaz berkoar-koar di sini saja dan orang-orang baik yang diurusnya. Ambo ceramahkan kan sih, kurang orang elok saja Bapak Ibu. Ya Ibarat dia apa awak lah ikan dalam belango saya kau. betul. Tapi kalau saya jadi pejabat Pak bisa memperbaiki para penjahat itu, bisa memperbaiki orang-orang yang hidupnya menyimpang salah. Dulu pe bu 2000 ampe balik yang berpulang itu di Tapilawi lawi tu ah, ha, tu banyak payung ceper tu Pak. Ya, payung ceper selain macam itu ustaz berbusa-busa mulutnya itu haram, maksiat. Yang payung ceper bertambah aja Pak. Tiba wali kota, nyobikin kebijakan, nyobar asyid. ah. Ha. Bahwa kok bisa payung ceper selesai itu Pak? Bukan de ustaz itu Pak, de pemimpin itu. Itu hebat jadi pemimpin itu Pak. Ya. Ha. Karena itu kalau jadi pemimpin, memimpinlah dengan adil. Karena engkau orang pertama yang Allah amankan nanti di padang masyarakat. Tak hebat itu Pak. Satu. Yang kedua, shabunnashaafe ibadatillah anak muda yang ahli ibadah. Oh ini barang langka nih pak, anak muda yang ahli ibadah. Jadi kalau ada anak muda ahli ibadah rajin ke masjid, apalagi jadi imam itu orang pertama yang aman tu pak, anak muda yang ahli ibadah. Bako betul anak muda kalau ahli ibadah kagum malaikat dunia masih di tangannya tapi dia ke masjid dia beribadah. Kalau orang tua rajin ke masjid, malaikat heran je, tak heran le pak. Tu yo Kalau lama tu Ada. Tapi kalau orang anak muda ahli ibadah tu barang langka tu pak, barang langka. Itu makanya yang ustaz buat pak yang azan yang jadi imam tu pak kok leh lomba rumahnya pak ambil jadi minantu tu ha. ini orang pertama yang aman nanti di akhirat ni pak ibu, ibu beliau ni coba ibu, ibu, percaya kalau tak langka anak anak muda yang ahli ibadah cari kini kau hitung si kini kau bara anak muda cetong di, ibu ibu cuba hitung Anak muda tu ah, baau apa saya pebo. Anak muda tu yang disebut syabun syabab itu usia 25 tahun ke bawah. Kalau dah tidur limo tu lah rajulun namanya. Kalau syabun itu 25 tahun ke bawah. Tu makanya yang dipanggil menikah tu syabun. Ya mak syarat syabab wahai anak muda. Siapa yang sudah mampu menikahlah. Yang belum mampu perbanyaklah berpuasa. Syabab di situ. Syab itu artinya 20 sampai 25 tahun itu sabab Kalau ada anak-anak atau anak muda yang usia 25 tahun itu ahli ibadah, dia yang pertama diamankan Allah. Ustaz Labarau. Ah, 25 masuk ke Pak. Ah. Ya, anak muda yang ahli ibadah itu Bapak Ibu coba cerita Ashabul Kahfi dibaca ya. Ashabul kafi itu itu pemuda-pemuda yang beriman dan taat. Innahum fitiyatun amanu bi rabbihim Wazidnahum huda. Pemuda ashabul kafi itu pebu masyaallah. Hingga anjingnya kelak pun dimasukkan ke surga. Binatang tu tidak ada yang masuk surga semua jadi tanah kecuali yang jadi masuk surga binatang tu hanya beberapa jenis saja. Unta Nabi Saleh yang dibunuh oleh kaumnya itu masuk surga tu onta yang keluar dari batu hud hud nabi sulaiman yang membuat rakyat sabak ratu balkis dan rakyat sabak masuk islam gara-gara hud hud itu hud hud yang menemukan negeri sabak maka hud hud tu masuk surga kerana dia membuat satu negara islam hud hud ya ikan nabi yunus yang menyelamatkan nabi yunus tu dibuang ke lautan ditelannya selamat nabi yunus ikan nabi yunus tu masuk surga. Ya. Nah, termasuk yang masuk surga itu ya kibas Nabi Ismail yang ketika disembeli diganti kibas, akibasnya nah, masuk surga. Yang masuk surga itu salah satunya anjing Ashabul Kafi namanya Ar-Rakim. Am hasibta Kafi war -rakim, kanu min ayatina ajaba. Jadi Ar-Rakim itu nama anjing yang menjaga pemuda yang ikut pemuda bergabung dalam goa itu itu masuk surga kelak. Coba bayangkan Pak pe Ibu, pemuda yang taat ini, jangankan mertuanya, jangankan ibu bapaknya, anjingnya pun boleh masuk surga. Ah, kok pambik jadi menantu bila kau Pak? Itu isinya, apaknya, amaknya, mintuonya, dah hebat tu Pak. Ah, eh tandang saya Ustaz ya, pokoknya jadi orang sikolah. Ya tu. Kan? Cuba lah kalau tak jujur Pak Ibu, etong lah umur, umur 25 risiko ko. Ado ndak yang umur 25 risiko Pak? Aku cik lai ko. Aku iyo ko. Aku masuk ko. Ya Ya anak muda yang ahli ibadah. Dulu Pak Ibu di kampung ambo Pak Ibu di Muara Labu kalau ado anak-anak bujang rajin ke masaji. Apalagi kok pandai azan. Walaupun tak pandai jadi imam tapi rajin ke masaji. Ado azannya. Itu orang kampung tu para abu jadi menantu tu ibu. Iya. Iko lah tinggal di masjid. tidak ada biak di menantu lah pak ibu. <laughs> Dah da rajin ke masjid? lah. Lah di masjid. ko tinggalnya. Dah ada biak lah. Parah lah kerugi pak ibu tu. Sama rugi tu mah. Lai lai bu. Ah la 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 sat ah. Ah jangan jauh-jauh jangan pai-pai kamar-kamar ialah sikun nur sakinah selalai. <laughs> Jadi anak muda yang ahli ibadah. Jadi kalau ada anak muda ahli ibadah, ha, itu yang pertama diamankan, ibu. Ha, bapak ibu. Bapak ibu, cuba ukur dulu ambo taatnya umur je lah. Bapak ibu yang kini kelas dua, ha, cuba bapak ibu ref apa Re reply doa balik tu, di -di cuba di kanak-kanak ke belakang, ambo dulu taatnya itu usia berapa? Rata-rata manusia ini taatnya di atas 40 tahun, Pak. Itu rata-rata itu. -rata, Kadang ada lah pensiun baru taat baru. Ya. Lah pensiun baru rajin ke masjid, Pak. Ya toh? Ah, tapi tidak apa-apa juga. Ya, masih masih bagus juga. Ya toh? Tapi kalau saja umur 25 tahun ke bawah, Pak lu rajin ke masjid, ah tu alhamdulillah, Pak tinggal menunggu mati Itu toh, selamat toh, Pak. Ya toh? Karena masuk kategori sabun nasha'a fi yang ketiga, warajulun qalbuhu muallakun fil masajid. Orang yang hatinya terpaut di masjid. Ah, ini ibu, ibu bapak masuk di sini ni. Tema ko nyok ado ceramah di siku subuh ko jan bagage jo pulang duduklah lah siku lu iku pulang. Tak apa pun tak dicari pulang. Eh? Apalagi wala gaek-gaek ko mengaya capek-capek pulang pe ibu. Kami minum ke warabana tak luk minumnya. Ya, kami makan ke ka warabana tak luk makannya. Angka dicari pulang. Ibu citu kecitu, cintu, banduk nak kalau dia kutuka, ibu dah bawa lah. <laughs> Duduklah di sini. Ibu. Duduk mendangar pengajian kau, walaupun ustaznya tak berbobot dalam tanda kutip kau. Ha? Walaupun kaji itu itu Tak bawa Duduk di masjid kau, menyangkutkan hati kita di masjid. Itu yang mahal. Memautkan hati di masjid itu mahal. orang yang diamankan di padang Masar itu orang yang hatinya terpaut di sini karena boleh jadi badannya sudah boleh sampai di pasar sampai tapi hati masih di sini bisa jadi orang hati badannya di sini tapi hatinya tiba di rumah lah tiba di pasar pakai. ya itu kenapa ya, i'tikaf itu pahalanya besar Bapak Ibu berdiam di masjid itu pahalanya besar Karena ini jaminannya diamankan Allah di padang masar saat manusia kepanasan 50 ribu tahun. Kalau ada orang hatinya terpaut di masjid. Gitu. Memang tak mudah memautkan hati di masjid. Bebo. Kalau mau manung-manung di sini, bebo, mungkin tidak baik. Tapi kalau ada ceramah, kajian kan minimal ada yang kawad dengar. Itu nah, makanya. Nurusakina, aku kira paling hebat masih. Tidak subuh ceramah tidak, Pak? itu. Tiap subuh terus So bayangkan baru tiap subuh kah, disuruh wak duduk di situ. Tak malam malam Pak. Malam berapa kali seminggu Pak? Ah Senin Kamis ndak ndak tanggung banyaknya siko untuk memakan hati di masjid lebih mudah. Adu dua di situ. Tapi kalau ada muda-muda masih dinas, aktivitas so ada apa-apa dah capek lah. Iko nak lapuk-lapuk, tu mangga capek-capek ya pulang leh. Tak doh ni kadi kaja pulang leh. Ha bagai pulang ya nampak demo. Gitu. Ya, tahu-tahu maghrib kok. Kalau subuh lagi tak ramai Kalau lepas maghrib, tak waru orang sedih kali pak. Anda kama apa ini? Padahal Bapak Ibu nantilah soal ilmunya. Zaman kini kalau ilmu kan tak susah Bapak Ibu mencari nak. Buka saya di YouTube tu. Pulang Bapak Ibu rumah tu buka YouTube dengan ceramah banyak ceramah di, di, di YouTube tu santian-santian ustaz di produksi ko Santian-santian pada ambu ustaz. Tuh. Tapi yang memautkan hati di masjid tu yang mahal Bapak Ibu. Bapak Ibu merasa nyaman dan betah duduk di sini. Ini yang pahala besar. Ini yang janji Allah itu. Bahwa saat manusia berdiri di padang masar, ini orang akan diaman. Eh, sini kata Allah. Ini tempatmu bukan di sana berdirinya kata Allah. ndak hebat Bapak Ibu. Memangutkan hati di masjid. Karena tidak semua orang hatinya terpaut di masjid Bapak Ibu. Tidak semua orang. Ya. Itu kenapa Di surah at Taubah ayat 18 dijelaskan lagi itu Ciri-ciri orang yang terpaut hatinya di masjid Salah satunya siapa Pak Ibu? Wa'ataz zakah Orang yang hatinya terpaut di masjid Kalau hartanya bersih Orang kalau hartanya kotor Pak Makannya tak bersih Pakaiannya tak bersih Rumahnya tak bersih Kendaraannya tak bersih Lompatnya tak halal Dia tak akan terpaut hatinya di masjid Pak Percayalah Karena harta kita ini Pak akan mempengaruhi hati kita. Kalau harta kita itu tidak baik, kotor, hati kita menjadi kotor. Hati yang kotor tidak akan terpaut di tempat yang bersih. Hati yang kotor hanya terpaut di tempat yang kotor. Hati yang bersih akan terpaut di tempat yang bersih. Itu sunatullah begitu. Jadi kalau ada orang hartanya tidak bersih pak diundang ke masjid tidak ketibunya lepak percaya kamu. Kenapa dia tidak akan bisa terpaut hatinya di masjid? Karena kata Allah orang yang terpaut hatinya di masjid itu wa atazaka zakat inna mayamuru masjid Allah man amana bila wal yomil akhir wa akam salat wa atas zakat walam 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 yaksa ilallah ada syarat-syaratnya pak. Jadi apa ibu orang yang ha yang hartanya bersih yang ke sini pak, yang tidak bersih hartanya tak mudah ke sini pak. Percayalah pak ibu kamu. Nah itu kenapa ini amal besar memautkan hati di masjid. Nah, Mudah-mudahan kita di sisa-sisa umur ini, pak ibu abetahlah di masjid lah. Ya, tidak ada tempat yang paling indah kita untuk kita berada kecuali di masjid. Bapak ibu kalau buka pintu masjid apa doanya? Allah maftahli abu abah. rahmatika. Ya Allah bukakan pintu rahmat. Begitu ya? Itu kan doa apa ibu tu Bapak ibu kalau mati apa doa orang yang hidup untuk kita? Allahumma lahu warhamhu. Karena dengan rahmat itu bapak ibu akan masuk sorga. Kata Nabi tidak ada orang yang bisa masuk sorga dengan amalnya. Tidak ada orang yang bisa masuk sorga dengan amalnya. Kecuali hanya rahmat Allah yang mengantarkan dia ke sorga. Bapak Ibu masuk masjid, pintaknya apa? Bukakan pintu-pintu rahmatmu. Pintu rahmat tuh pintu sorga. mana pintu sorga? Ya di sini, di masjid ini. Maka kalau Bapak Ibu, masya Allah, adalah yang di sini ya meninggal dunia. Waduh, tuh sorga menanti karena Bapak Ibu mati dalam rahmat Allah. Saya so, bagaimana ada yang viral Depok Bu. Di media sosial di mana di Jawa di Bekasi atau di di, di, di apa di Depok. Ada bapak-bapak lagi ceramah, ha? saya kayak kita sekarang bertanya tuh bapak nyandar di tembok tuh Pak Ustaz, saya rindu ke Timur Rasulullah. Bagaimana caranya? Ketika Ustaz menjelaskan bapak tuh langsung meninggal tuh pak nyandar di tembok tuh. Meninggal langsung. Coba hebatnya tuh Pak. Sedang menyandar mendengar ceramah tuh meninggal. Meninggal di rahmat Allah. Apa yang lebih hebat dari itu? Ya itu. Ada yang viral juga yang kemarin tu ibu ya, wali kota Bandung ya. Wali kota Bandung pak. Ya. Hari Jumat hebat tu. Dalam masjid. Ya, habis salat sunat, mau khutbah Jumat. Mati dalam masjid itu. Surga langsung tu pak. Ya. Kenapa? Dia mati dalam rahmat Allah. Allah maftahli abu abah rahmatika. Ya Allah bukakan pintu rahmatmu ya Allah. Mati dia di situ langsung. Maka Bapak Ibu kalau bisa berdoa, kalau mau berdoalah begitu ya Allah, matikan saya sedang di rumahmu ya Allah. Mati yang mau sedang cerangan-cerangan sedang ceramah ya Allah. Tapi kini ko? Iya, Bapak Ibu. Ya, rapik kini ko? Iya, Bapak Ibu. Kan meminta begitu boleh. Yang tak boleh tu minta mati. Ya Allah, yo lama rasa ibana, kumala payah ibana mati selalai Itu putih asuh tu, Pak. Tapi kalau minta mati, ya Allah matikan saya sedang sujud, boleh. Matikan saya sedang eh, baca Quran, boleh. Matikan saya sedang dengar ceramah, boleh. Dan tak sedikit orang yang mati begitu, Pak Ibu. Itu begini, orang akan dimatikan Allah di tempat biasa dia berada. Atau di keadaan yang biasa dia berada. Pasti itu, Pak Ibu. Orang yang biasa di masjid, kemungkinan matinya di masjid. Orang yang biasa kebar diskotik, oke mungkin matinya di situ. Orang yang biasa baca Quran, kemungkinan matinya sedang baca Quran. Orang yang biasa zikir, ke berarti zikir dalam zikir. Itu begitu. Karena ada pepatah bijak mengatakan man sya ba'ala syai'in Manusia akan mati menurut kebiasaannya. Manusia akan mati menurut kebiasaannya. Itu pasti itu. Ha, ah, maka kalau kita sudah terpaut hati di masjid, mudah-mudahan di sini Allah tarik kita. Dan tak ada lagi yang lebih hebat kerana kita sudah meminta dibukakan pintu rahmat. Itu sorga sudah selesai. Dah buka itu. Pintu sorga. Nah itu yang diamankan Allah yang ketiga. Yaitu orang yang hatinya terpaut di masjid. Ini tujuh, Pak Ibu ya. Tiga dulu nak. Ampe lain nanti kita lanjutkan. Di ya Selasa keempat ya Selasa keempat subuh ya